Республика кертерча шахьарера лустам хьожаш рейд дӀайихьар экологехи Ӏалама ресурсехи йолча комиссе. Спортацара къахьегам тӀатаӀа дӀакхахьар. Кхувш боагӀача дзюдоисташа ший палхам йовзийтар олимпийски чемпион волча Халмурзанаькъан Хьасана. 25-ча декабре Сочера Шаме мехка додаш хинна Фекем чудахарах тахан тезет кхайкадаьд ерригача Россе. Экипажа доакъашхоех бархӀ саги, Александра цӀерагӀа йолча Россе эггара йоккха йолча тӀема исбахьален ансамблера 68 артисти, иштта федеральни телеканалашкара журналисташ болаш, 52 саг хиннав цу кема тӀа. Хатар оттара бахьан тохкаш я Россе президента амарах лаьрххӀа вӀашагӀъелла паччахьалкхен комисси. Дувц Мержой Фаридас. Ерригача Россе санна, тахан вай республике латт тезет. Юхаяьха еррига сакъердама мероприятеш. КӀиран дийнахьа Ӏуйрийна Россе оборонах йолча министерство Ту-154 оала Фекем Сочи форда чуйижай. 52 саг веннав цу хатарах. Цар дезалашта мел эшача хӀаманца гӀо дергда, аьлар президента Путин Владимира. Паччахьалкхен керте латтачо цу авиахатарах байначар галгале кхоачаре наха кодам бар. Иштта из фу бахьан долаш хиннад тӀехьа дика тахка аьнна, декхар тӀадиллар цо цу гӀулакха бехктокхаме болча викалашта. Хочу выразить самые искренние соболезнования семьям наших граждан, погибших в результате авиационной катастрофы над Чёрным морем. Правительству поручено сформировать комиссию, которую возглавит министр транспорта. Будет проведено тщательное расследование причин катастрофы и сделано всё для того, чтобы оказать поддержку семьям погибших. Байначар дезалашта кодам бар иштта ГӀалгӀай Республика кулгалхочо Евкурнаькъан Юнус-Бека. Исбахьален кулгалхо Халилов Валерий хьалха волаш Александровец цӀерагӀа йола Россерча эскара илли халхара ансамбль коллектив хиннай цу кемаца йодаш. Дукха ха денз цунца балха а, вахара а бувзам лелабеш хьадоагӀар тхо. Исбахьален кулгалхо волча Халилов Валерия тӀа а хьожаш, 2012-ча шера Российски Федераце оборонах йолча министерства кертерча тӀема оркестро духхьашха дӀаязъяьяр ГӀалгӀай Республика къаман гимн. 2015-ча шера Россе гӀолла шоай гастрольни тур дӀахьош вай мехка ена хилар цӀихеза ансамбль. Боккхача безамца уж майдилгашца белгалбаьхабар аз. Тахан уж вайцара къаьстаб аьлча теша хала да. Байначар гаргарча нахага, оборонах йолча министерства кулгалхошка, къаьстта Шойгу Сергейга дегачура кодам бу аз. Тешаш хургда вай царех нах дийна биса хилар. Хатарах бохам хинна бар ГӀалгӀай Республика Халкъа Гуллама депутаташ а. Я бы хотел сегодня от имени депутатского корпуса выразить соболезнования родным и близким погибших. Делать какие-то результаты, наверное, сегодня преждевременно. Думаю, что следствие разберётся. Дело находится, как мы знаем, на контроле руководства страны. Александровец цӀерагӀа йола ансамбль Россе эггара йоккха йола тӀема исбахьален коллектив я. Вай мехка меттала дерригача дунен цӀихезай цун. Ший телеграммага гӀолла ГӀалгӀай Республика кулгалхочо белгалдаьккхар Александровец цӀерагӀа йола дерригача дунен йовза академически ансамбль цхьа шу хьалха вай республике концерт дӀахьош ена хинналга. Сийлахь Даймехка тӀем 70 шу дизара хетаяь акци дӀайихьар цу хана ансамбла болхлоша. Цунга гӀолла Селене, тӀема Селене шахьарашка концерташ луш чакхъяьлар коллектив. Цар МагӀалбике оттадаь цӀай республика бахархой дегашка диссар. Нас очень радушно встретили в Кабардино-Балкарии, прекрасно встретили в Северной Осетии. Но так, как встретили сегодня в Малгобеке, вот такой встречи ещё не было. И когда мы только вышли из автобусов, мы увидели вот то, что сейчас будет происходить, моё сердце просто затрепетало от восторга. У нас такая вот фотография была, их программка. Вот мы оставили её, как говорится, на память. И вот видите, так получилось, что они были здесь у нас на гастролях. Во время беседы с ними, после завершения концерта, руководитель ансамбля, я ещё помню, сказал, что они были удивлены тем отношением жителей нашего города к приезду этого ансамбля. Потому что весь зал был очень полный был, битком было набито людей. И их очень поразило то, что исполняли все песни, русские народные песни, и они были очень удивлены тем, что вот жители сидели, горожане наши, говорят, и подпевали. Ансамбла солисташ дика бовз Газднаькъан Марета. Культуран министра ма аллара, дукха проекташ цхьана дегӀайоалаеш къахьегаш хиннача тӀема ансамбла солисташи вай къаман викалаши дика новкъостий бар. Все, и руководство, и рядовые вокалисты, да, и солисты были очень любезны, они были очень общительны, они с удовольствием откликались на все наши творческие какие-то проекты, задумки. Поэтому от имени деятелей культуры и искусств ещё раз выражаю свои соболезнования. Желаю всем родным и близким терпения, и сил перенести это страшное горе. Ӏаьдалера ер ара а даьнна, Шаьме мехка Латаки оалача шахьаре додаш хинна «Тувца 150» цӀи йола фекем форда чу дежад. Хатар хиллалехь, тӀехьара ховш дар цу тӀа 92 саг хинналга. Царех бархӀ экипажа доакъашхой, 68 артист ва. Иштта царца хиннаб тха балха новкъостий, НТВ, «Звезда», «Первый канал» оалача телекомпаней журналисташ. ГӀалгӀай Республика къаман телерадиокомпане журналисташ ба байначар гаргарча нахага кодам беш. Из хатар хьоахадарца дӀайолаяр «ГӀалгӀайче» цӀи йолча къаман телеканала болхлой шоай кхетаче. Я думаю, что это ещё раз доказывает, да, что профессия журналиста, она в любое время опасна, и в военное, и в мирное. В данном случае люди ехали с благородной миссией поздравить военнослужащих с праздником. Вот такая трагедия. Конечно, это огромная потеря и огромная трагедия не только для семей погибших, родственников, близких, для всей страны и даже для всего мира. И мы, конечно, приносим свои соболезнования. В новогоднюю ночь, наверное, все россияне загадывают желания, но лично у меня было бы такое желание, чтобы самолёты обязательно приземлялись. Дукханешка хоам барах йолча федеральни средстваша беча хоамех цу рейса чу Шаьме мехка йодаш хиннай «Справедливая помощь» оалача фонда кулгалхо Глинка Елизавета. 1 тонн совгӀа молхаш ийца йодаш хиннай «Нах лоралеза» аьнна цӀи йоаккхаш йола къахьегамхо. 2015-ча шера наха гуманитарни гӀо ийца яха хиннай из. Иштта массаза цига ухаш Ӏарбий мехкарча бахархошта молхаш кхухьаш уж дӀа-хьа хьежай цо. Къахетама бокъо лораярах долча доакъошка толаме къахьегарах дукха ха йоацаш Путин Владимира паччахьалкхен преми елар Глинка Елизаветайна. Мы никогда не уверены в том, что мы вернёмся назад живыми, потому что война — это ад на земле. И я знаю, о чём я говорю. Но мы уверены в том, что добро, сострадание и милосердие работают сильнее любого оружия. Ерригача Россе санна вай мехка а да из доккха таьзет дешара учрежденешка дагалийцар байнараш. Год этот для нас завершился очень трагично, очень много людей погибло. И в школе у нас объявлен траур. Мы даже отменили репетиции новогодних ёлок. Дай Бог, чтобы в следующий раз этого не случилось, чтобы больше таких вот стрессов не было. Конечно, все будут переживать. Очень тяжело мне это отразилось, очень тяжело. И всем, семье моей, соседи, очень все так, вот было новогоднее такое настроение, буквально настроение дӀа ма яьлар тха. До того это тяжело. Каждый ший дег чу хьажа мара хӀама веза. Россе президента амарах вӀашагӀъеллай фекем чудужара бахьан теха дезаш йола паччахьалкхен комисси. ХӀанз хетачох, цун ледар-технически хьали, пилота балхагахьа гӀалат хилари да керттера бахьанаш. Мержой Фарида, Йолой Зарема, «Керда хоамаш». Къаман истори дика довзарца мара аьттув хургбац вай кхувш боагӀаре ГӀалгӀайчен сий а бокъонаш лорае. ХӀаьта цу хьакъехьа эггара хьалха кхоачашде дезар фуд дувцаш, паччахьалкхен кхоане лелае езаш болча вай кагирхошта тӀема патриотически оагӀонашка кердадаьхар лоаман кадетий корпусерча хьехархоша. Цига хиннача МутӀалнаькъан Жимсаре дувц ма дарра. КхувшагӀача тӀехьен лакха кхетам баларгахьа лоархӀаме да царца тӀема патриотически темах дола къамаьл дар. Патриотизмах е деналах е дар хӀара дийнахьа хоза укх кагирхошта. Бакъда къаьстта эшаш да тӀема гӀулакха шоай вахар хетадаь болча нахаца вӀашагӀкхетараш дӀакхахьар. Кадетий тӀема гӀулакхацара чам совбоаккх цар вахара истореш, тӀема декхараш толаме кхоачашдеш уж лакхбаларо. Кадет яхар — это болаш бола гӀалгӀай кагийча нахал на голову выше хила дезаш да шо. Благородное название. На голову выше. Кхийтарий шо? Вы должны гордиться, вот, что вы кадеты Республики Ингушетия. Патриотически къамаьл дарал совгӀа кадеташ тӀехьа тӀайоагӀача хана кхоачашде лерхӀачох дийцар кхетаче. ДукхагӀчар хӀанзехь хержаб дӀахо шоаш дӀабахьа лерхӀа никъ. Кадетски корпус яьккхачул тӀехьагӀа тӀема профессеш Ӏомае уйла йолаш ба царех дукхагӀбараш. Цудухьа даькъе хьалхарча класса шоай декхараш тӀехьа дика кхетаде деза аьнна белгалдаьккхар гулбеннчар. Для того, чтобы кадеты поступали в военное училище, хотя эта работа, конечно, ведётся нами здесь, руководством, но также оказание помощи, нацелить кадетов, чтобы они поступали. Тем более у меня сейчас выпускной курс, 30 человек, которые 11-й класс, это седьмой курс, уже готовятся, мы готовим документы для поступления, чтобы они правильно выбрали своё направление в тот или иной военный вуз. Нийса кхийнача тӀехьено мара аьттув лургбац вай республике а, доазол арахьа массадолча доакъашкахьа лакхдоламаш даха. Из лоархӀаме дола кагирхошта дӀахайтар дар гулбеннараш шоашта хьалхашка оттаяь хинна керттера декхар. Дукха ха яц царна вай къаман Ӏадаташ кхыча региона бахархошта довзийта йисар. Россе дикагӀа йолча лакхера дешара заведенешка тӀема гӀулакх Ӏомаде лерхӀаш ба уж. Со кхоалагӀа курсе вах. Иштта хӀана хорошо водаш ва со, цхьа кхоъ яцаш а. Из аз сай хӀанз е дийша ваьннача, иштта дийша ваьнначул тӀехьагӀа военный университете тохал со Москве, военно-юридический факультете. ШоллагӀча курсе вагӀача цӀумхой Ӏалихано шийна дош деннад, тӀема гӀулакхагахьа толаме лакхлургва ше аьнна. Бера хана денз тӀемахо хила уйла йолаш хиннав из. Цу даькъ тӀара хьалхара гӀа баьккха баьннаб. ДӀахо дукхача шерашка къахьегаш цу хьакъехьа болх бе беза. Бакъда халонех кхераш вац зӀамсаг. Тхона чӀоагӀа дукха хӀама Ӏомаду укхаза, бакъда аьлча, тхоай военни хӀамах лаьца, тхоай эздел вакъ лаьца, дукха хӀама Ӏомаду укхаза. Кадетски корпуса хьехархоша шоашта хьалхашка оттаеш долча кертерча декхарех цаӀ да хӀара дешархочох даьхен патриот кхевар. Воспитателя ма аллара, кагирхой хана зӀамига бале а, шоашта еза кхоане хержай цар. ХӀаьта из мишта хургья ховргда цар къахьегамга хьежача. Курсанты у нас, конечно, успешные. Обо всём об этом знает, конечно, вся республика, так как мы в последние годы занимаем во всех первые места, во всех всероссийских соревнованиях, республиканских. Так что звание кадет мы оправдываем. КӀезига бац кагирхошта кхетам луш дӀабахьа беза болх. Ший мохк безараш, истори лоархӀаш, Ӏадаташ лорадеш хилча мара сийдола тӀехье кхее вӀаштӀехьдаргдац. Цудухьа укх тайпара вӀашагӀкхетараш каст-каста дӀахьоргда кадетски корпусе. МутӀалнаькъан Жимсари, КатгӀажнаькъан ИсмаӀал, Гойгнаькъан Хаваж, «Керда хоамаш». Укх деношка Наьсарерча бахархой сатем боабеш хинна зуламхой хьала цӀарбаьннача бокъо лораяра органа болхлошта човнаш яьй зуламхоша. Шоатта дийнахьа бийсан 11 даьннача хана дежурни даькъ тӀа хоам баь хиннаб Наьсаре Базоркен оалача проспекте кертерча Хотя бы снимите наручники. Мы покажем. Цар цӀераш тӀехьа гӀоргья. Портболу мелаш муша. ХӀаьта хьостаяь машен меннача водителя кхы къовла ца мега, Аьшкин карта кхийттий. Шоаш юртдоха дага хьатӀабаьхкача. А его фамилия, имя, отчество, алхай? Фамилия, имя, отчество не знаю. Се АллахӀ воал со зи, тӀехьара меттали, хьалъара аз, хьанийс аз, кхыча бус аз даьдали, цхьаккха тайпара темп аз яьккха яле. Я вообще даже не прикасался к ним. Илдарха-ГӀалий тӀа гӀум йоаккхаш хинна карьер гучаяьннай Россельхознадзора инспекторашта. Из моттиг федеральни е моттигера ше доаладара органий тӀахьожама кӀале хӀанз а ховш дац, керттера цига ховш дар да, из лаьттан дакъа хьалха денз хьа доахан даржара духьа мукъадита хинналга. 200 гектар да цу карьеро дӀалаьца лаьттан дакъа. Нагахь из бокъонца доацаш дӀаболабаь дале, аргӀа йолча боараме гӀод тохаргда да цу гӀулакха бехке волчо. Кердадоаккх, юртбоахама хьахьожадаьча лаьтташта тӀахьожам беш, ноябрь бетта дӀайолаяь хинна ер шу чакхдаллалца ГӀалгӀай мехка рейдаш дӀакхухьаш йолга. Россельхознадзора викалаша уж мероприятеш дӀакхахьара керттера бахьан да бокъо йоацаш нувхаш Ӏокхувсари, иштта тайп-тайпара карьераш хьайийлари ГӀалгӀай мехка ца хилийтар. Е карьер хьагуча укхо каьхат дала саг вац, е болх беш бола нах малув вац яхаш цхьацца къамаьлаш да, ховш дац, Инг Ойл яхаш цхьа компани ювц, из кхы конкретно установить даь хӀама дац тха. ТӀаккха ер йоккха нарушени, укх лаьтташ хӀалакдаьд, хӀалакдаь лаьтта бехктокхаме нах лаха беза, уж нах лахачул тӀехьагӀа царна йоагӀаш йола штрафаш тоха еза, оаха штрафаш теха яьнначул тӀехьагӀа царца гӀулакх долаш дац, суде денна, лаьттан агӀар даьзза хьаметта оттаде иск елла еза суде. Иск енначул тӀехьагӀа дукха ахчаш дийхьа по возмещению вреда оал цох, гӀазкхий Ӏаьдала аьлча, из болх ба тха беш латташ агӀар, цар дӀаболабаь из болх ба тха данный момент. Иштта республика столице рейд дӀайихьар экологехи Ӏалама ресурсехи йолча комитето Магаса администраце болхлошца. Юххьанца терко яьр цар дукхаза вӀаштӀехьадаьча цӀеношта тӀехьа латтача нувхаш Ӏокхувсача яьшкашта. Цу метте бокъо тӀулхеш хӀама гучадаланзар. ДӀахо рейда доакъашхой хьожаш хилар гӀишлон белхаш дӀакхухьача моттигашка. ТӀехьара цар терко яьр хин бер дистожар. Цига гучаяьлар царна бокъо тӀулха яц цхьа моттиг. ХӀаьта из гонахьара Ӏалам бӀехдарца дувзаденна дацар. Кхувш боагӀача дзюдоисташта ший палхам гучайоаккхаш, Наьсаре дзюдо йолча спортвосме мастер-класс гойтар олимпийски чемпион волча Халмурзанаькъан Хьасана. Лакха палхам йолча тренерашкара цхьан хана ше хьаийца говзал тахан вай зӀамигача спортсменашта екъалера Хьасана. Цунна из мишта вӀаштӀехьадовзаш хилар тха съёмочни тоаба. ГӀалгӀай Республика кхувш йоагӀача тӀехьен къаьга масал дола Халмурзанаькъан Хьасан ва дукха хана денз спортаца къахьегаш ший кара берзабаь палхам берашца бекъаш. Шийна духьал араваьнна дзюдоист кӀалтохаргахьа йола керттера приём йовзийтар царна спортсмено. Цу тайпа говзал лакхача хьале хьокхарах укх шера Рио дӀадихьа хиннача олимпийски ловзарашка дошо медаль яьккхар Хьасано. Именно объяснить самую, как бы, деталь, вот это начало. Потому что если ты начало хорошо, если, ну, отрабатываешь и знаешь, то и бросок отлично получится. И мы сначала постарались объяснить, как вот именно вывести из равновесия и как с руками и с ногами надо работать. Спорта чам болаш бола кагирхой геттара фийла хьожаш ба Хьасана шоашта мел довзийта дечунга. ДӀахо ха дӀа мел йодача хана царна массаза дагахургда ер де. Массехк бутт хьалха Халмурзанаькъан Хьасана котваларга сатувсар телевизорга хьежаш даьгӀа де бераш. ХӀаьта хӀанз цунца къамаьл де, иштта тренировка дӀаяхьа аьттув ба цар. Республикерчеи Къулбаседа Кавказерчеи турнирашка котало яьккха вола Пхьарчанаькъан Муслима аьлар, олимпийски чемпионаша шоаш деннача мастер-классо дӀахо а лакхагӀа толамаш дахаргахьа уйла, нигат чӀоагӀдаьд ше аьнна. Ер йон кхо. Иштта вывести везаш ва аз обязательно. ДӀагош вывести везаш. Подхватить чани, любой бросок чани. Подхвата бросок Ӏомаяьй цо, Хьасана ший коронный бросок, ший олимпиаде яь бросок Ӏомаяьй цо. Иштта бросок нормально е ховр са, хӀанз кхы а дика Ӏомавеннав со из. Духхьал спортаца къахьега болаш болча кагирхошта лакха толамаш даха дика бахьан да ер мастер-класс, аьлар тренеро Пхьарчанаькъан Ӏалихана. Ераш кегий нах тхо долаш первый раз боагӀаш бац, шозлагӀа, кхозлагӀа уже укх зале ба, берашта дукха хӀама дӀахьокхаш ба, как бы, иштта баьхкаб хиннаб, хӀанз тахан чӀоагӀа дика урок показать даьд берашка. Ший хана Хьасан хиннав дикагӀа болча спортсменаша луш йолча мастер-классашка хьожаш. Эггара хьалха ший поалхам цунна бовзийтар ва цӀихеза дзюдоист вола Могушканаькъан Муса. Тахан зӀамигача дзюдоисташа бӀарахьежача, акхар хана ше мишта хиннав дагаух Хьасана. Он приезжал тоже, как и мы, со сборов и показывал нам, как бы, новую работу, как бы новую технику объяснял нам. А я вот так помню. Вот, и я вот действительно с интересом, с желанием смотрел. Я понимаю, что у них тоже есть желание, как бы, в ихних глазах это видно. С удовольствием делаем, показываем. ДӀахо Итале, Австре, Россе вӀашагӀтехача тоабаца цхьана дзюдох йола массехк тренировка дӀаяхьа езаш ва Хьасан. ХӀаьта тӀехьа тӀадоагӀача шерашка цо кхоачашде лерхӀар да Токио дӀахьоргйолча олимпиаде дакъа лацар. ХӀанз а цун кийчъе волавеннав спортсмен. МутӀалнаькъан Жимсари, Тазинаькъан Рамзан, Довлакънаькъан Адам, «Керда хоамаш». Кердача хоамий выпуск цу тӀа чакхъяьлар, мехкахой, шоана баркал ладувгӀарах, бийса даькъала хийла шун.